Akadonga saha porseaon saya damen itu hama natotong mian di bagasan rohat taganup. Omma barita nauli ni Yesus Kristus mangihuton na badia Markus. Omma mula ni barita nauli ni Yesus Kristus, hobartu na tersurat di panurirang Jesaya. Husuru masurwaki patujolo ni Bohim, si pature si dalanami. Suara ni nan majau-jau di halongonan, pature hamuma dalan di Tuhani, pahorno pamuma si dalanan nai. Di halongonan do si Johannes madidihon, jala madsamitaho padidion hamubaon ni roha, laho pasisahod dosa. Jadi ruar masude pangisi ni tano Judea, rodi sude halak Jerusalem, manopo tibana jala padidihon do nasida di batangaik Jordan, dung ditopoti be dosana. Yang go si Johannes si ibulu ni unto do ulosna, jala hulikuling do hohosna, akka si hapor do si tua ni loba do si panganonna. Odo jamitana, na Roma siap pudikku na gumogo siya nau, na hurang tamado au paudu kau, mangharhari tali ni si patuna. Ai do hudidihot tuhamu, alai tod di perbadia do didihononna tuhamu. Songonima barita naulini Tuhan. Akadonga sisada haporsiaon, molotaida jala tahilal akana masa nuainon, disiala saluhu berningolu, rajo jo dohita gabi songon na maliali, dang hadong ingana pangusadean, terlumubi mai inorhon ni panahi na masa nuainon, ima virus corona. Gami mabiar hita mangulahon nakangulauta, naing palubak ko nakapodso ni rohape, marhida jupang jala martorsa-torsa doh akadongata, gabi songon na baljugito si pata. Huni imuse, dang tabo to manang sadihari persayani akka si taononon. Hitapi gabi jot lupa makpakirimos yan na marhuaso, dinguluta, ima amata di bata. Sialani di bagasan minggu advent na padua honon. Rodo panurirang Jesaya pasahatu barita si palas ni roha, dohot akka hata apul-apul na madok. Nunga marujung parukilon, nunga sesa dosanay. Ay nunga di calo siat tangan ni debata, silopi dua sikat ni saluhut ni dosana. Diuduti panurirang Jesaya mamuse, pauli hamu madalan di debata, patigor hamu diadara dalam balobung ni debatata. Odo-odo la dihita asanian bui hita hisat sianakka parukilon jala mangaradi hita na laumanomu haroroni halalas ni roha ima debata na manalpuhon sude akka parukiloni. Ditiki paroni akka na marhuaso tuhutata tarsongo Presiden Jokowi pitor marlubado hita payeso nakka bagasta jala tapadingkan akka dalan tuhutata asanian toruli idaw ni nasida hutatai. Songsongoni man yakita payaso dirita sian akka hagalyon ni dagingta, sian akka podzo ni rohata, asanian persidohot hita, cala marroha na yas hita manomu-nomu Tuhan, na roto tonga-tonga taganup marsada-sada. Tudoso duhut do nasa manisia, cala doso bunga pasur hinadenggan nai, sialani ih. Unang manian tapersuada akal luhut pasu-pasu na nilehon ni debata dihita. Akadongan sa porsiaon. Songsongoni dotong na pinasaha ni nabadia Johannes di bagasa saderion. Ditiki dilehod di ibana tohonan na laho papatarho dalan ni Tuhani. Tunggudang dojolma ditiki nang lomos marroha. Siala haberniton ni ngolu, siala pajajan ni halak rom. Suang-songoni ngulu na soture na pinataridahon niya kapangulo ni ugamo ditiki. Sialan rodo na badia Johannes jala juju di halongonan madok. Paturehamu madalad di Tuhani. Pahornok pamu masih dalanan nai. Ay rodo siap pudiku na gumugu siya nao. Na hurang tamado au paudu kau makarhari tali ni si patuna. Ay diboto si Johannes do naneng ro Tuhani. Lau manopot bangso na Israel. Pola do manurirang si Johannes.
asa di bagasan hadameon, jala di bagasan hayason siad dosa, dapotan ni Tuhani bangsonay. Lapatanna, isa na olo paubarohana, ibana do dapota pasu-pasu di harajaon ni debata. Jala tung sungod dia pe dosata, jala tung sungod dia pe borak ni parukilon ni nguluta. Tung nasujadi tadi konon ni Tuhani hita. Gariada, roh Tuhani pazono dirina, jala tading di tonga-tonga ta. Nunga terdiri hita, jala nunga gabi sahala Kristen. Sayang gia mataridai di bagasa pernguluan hadameon, dohot pakirimon, nama korhot tu bagasan ngulu na dinggan, jala marparbue di natama. Saunari, sadar di haite hot dohot di hagaleota. Dung masa akan nasubui dope terpasiding sahat tutikion, terlubumi ma koronaon. Makirim situ tu mahita di haroroni di bata, di bagasan pernguluota. Tahirim do naikon hatop masal pusitaonon na birnit na taay sa narion. Nian, tabaim ma corona fen gabi do dalatta marhapor siyaon na tugu. Lau pasidik ko dirita siya coronaviruson. Corona fen ma nagabi dalatta mapakirimon di hanguluan na manotongi. Alay digijang ni isa luhu na. Ikosaha dohita tuunok ni hapor siyota. Ima pasahat tu daging dohot to dita tu bata. Tatadikom ma sude akka hurangata tujuluanon. Asa marparbue na denggan hita, jala asa taruli hita, dihanguluan ni saliling ni leleng na. Amin.